أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazarat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu kessú dorhari hóbor loire cumar óilam. Beggúnore hóbor cúru goríbar agote Romzan mubarek. Allah subhanahu wa taala fottí zonor nowa ruza kiyór anctuwa ruzare kobul gorí lok, ar fottí zonor nowa tarawi kiyór 10 tarawi Allah pake kobul ata formok, amin. Mar báin ól, foillar 10 din, rahámotor 10 din korib aigiyói, Allah taala añára beggúnore rahámotot mare cumar gorí, rahámotottí mehrum no gorok. Allah pake tamam jinedde insanor uore rahámot nazil ata gorok. Zendilla faní bútore mas dhufi táke, héndilla Allah pakor rahámotor bútore añára jinedde insanore dhufa rakók. Amin ya rabbal alamin. Mar báin ól, yar fore añára hotá hoiyum de aziya hás goríyore kessú Arkanor hóbor, ar kessú onorare añí international hóbor, kessú zoruri hóbor aziyar gín. Toi hísabe onorar muúntu cumar óilam. Toi añí yían mare dhakotte onorare kessú ciz show goríyum, ar dhakotte onora saiba. Te mar báin ól, foila cúrur mare añí onorare yían mare hokkán añí yótti foto loilam. Ibá óiye de onora sino Tupi Ayub hoódde, zibá niki ARA Nobi Husainar group ore guide gorer ehón kemor bútore. Godda háliya yó kessú manúic maijjé de onora fúinno, ére asé, toi kessú manúic maijjé de ére list yó asé ya, añí onorare dahái. Iín óiye de Yaba, WY Yaba group or killer ókkolor nam, ARA r group or fuain ókkolor nam. Mister Umar, Commander, Block H41. Yar fore Camp Esto W mare mazir nam óiye de Muhammad Kobir, dui lombor mare Muhammad Hussain, Commander, Block H41 mare. Yar fore same odode mazir camp óiye de Esto W mare. Tin lombor mare óiye de Commander Abdul Hamid, block óiye de H42. Yar fore Camp 10 mare, sair lombor mare Muhammad Rafiq, Block H23. Yar fore Camp Esto W mare, in beggún Camp Esto mare, ya mar báin ól. Toi yar fore fañs lombor mare Sufit hoódde ite, Block H37 mare, Camp 10 ot. Toi só lombor ot aiyé de Muhammad Rafiq, Block H41, Camp Esto W mare. Hát lombor mare Muhammad Anwar, Block H31, Camp 10. Mazir nam óiye de Tahir, ancto lombor mare Anwar Sadek, Block H31, Camp 10 ot mare. Totally tara 50 zon, team óiye de 50 zonor. Toi kul manúic igín táke de ancto ot de 10 ot mare manúic igín táke. Iín óiye de Yabar godfather ókkol, ziíne kemor bútore kotala kotoli ókkol gorer, onora dikór mar báin ól. Toi goda háliya murder óiye de onora dikó, uggwá bái zane céc ói giyói, ar uggwá bái baiccé, in beggún tara gorer deriya. Toi Commander of Nobi Hussain, Nobi Hussainor iín óiye de giya ókkol riya. Bulu Camp Esto in mare, Muhammad Hussain Camp 10, toi Master Zubair Camp 2 D4 mare, Master Umar Camp 2 D4, toi yar fore ite Camp 10 ot mare táke, toi yar fore Mir Hamid Camp 8 in mare, toi bade Faruk Camp 9 mare, Hafez Saiful Camp Esto in mare, Embui, Embui mani moloi riya, Embui Muhammad Shah hoódde Camp Esto in mare. Toi ere bútore uggwá bái dikór onora ya, ite óiye de aró sór uggwá member. Toi onora dikór, ite video ibá dahái no farim de hísabe no dahái de, mar báin ól, ibá guideline or hélaf maribo, yián olla buli ore. Yar fore añára aiyí. Toi iín óiye de gorá óiye de zedún manúic ókkolore marer, haçer, dórer, zulum gorer, iín itar andar ottú gorer, manúic ibáre onora bála gorí só, Tupi Ayub buli hoó, toi ibáre ya. Toi BPN or fulice dóijje, Allahu alam, dóri bade odode eri de no, onobo tiañ loiyóre, toi itar tiya tiya hondilla só, dóijje de manúic endilla goríyore tiya foto mare no, onora yián buzó de óile comment ot mare hoi aiba. Kiyólla itarattú beci fucá ói giyói kemor bútore. Toi ite riya Tupi Ayub hoódde, onora só bála goríyore ite ya. Cína mare cocma diyé de ite. Toi zedún manúic crime ókkol soler, itar zoriya soler kemor bútore. Toi itarar cánot mare uggwá maila faiye ki hoór, añára fúni sai bóini báiye ki hoór. Assalamu alaikum sir. Nobi Hussain gurufór maincé aró beci maijjé. Yusuf Mustafa. Aró manúic bicí aiyóre aró bicí maijjé. Anuar Sadikka, baade aró Abdul Sori de félaiye. Aró bicí mara dara goijjé, añáttu beça nái. Fáñci diyóre gola sibi dóriyóre góttu sesani aiyóre maijjé de. Mustafa, ítara maijjé de añáráre. Toi mor báin ól, kemor hálot onora dekór, endilla mane ki Romzanot mare Allah pake mana gorí di, hondilla rahamotor mac, insánor zindigi change óde bodole de endilla ekkán mac, mor báin ól. E macot udda kotala kotali, oinno kome ai gorédde no, nizor komore kome gorédde, onora báfi so, mor báin ól. Zine niki yar agoti duniyar muúntu aiyóre ettefak óiye hoi bade komor muúntu aiyóre rong bodolile onora beggúnottú yad táibo. Ígine ettefak óibo né náki noóibo onora so, mor báin ól. Zinottu házar házar manúic kemor bútore haz gorér házar der házar takalla búriyóre. Yar fore mor házarot ól, e bóini báiye Nobi Husainar kuccu membar ókkole bóinuware zobordosti gorí mari hátore musiri dide. Endilla bóin aró házar házar asé. Time to time zulum ókkol gorédde mor báin ól. Toi yar fore Maungdon mare kuccu thamik gorí diyé de, kuccu warning diyé de, hindilla hodún atippe, choiya cekol riya. Tara 1 tarikot mare kuccu February, mane zin niki Rohingya ókkolor Maungdon mare hindilla businessman ókkol, góror garami ókkol, land ókkolor owner ókkol, zobinor malik ókkol, itarare mane ki honó ekkán jinis tura bisi no faribi, tura mane ki kini no faribi, beggún tarar andarot mara on foribo. Zin tara hozom gorí billa sar Rohingya ókkolor zaga zobin, mor báin ól. Hindilla bicí bicí Rohingya ókkolor gór bari ókkol tara háli gorí diya báiye, mor báin ól. Bicí bicí zaga ókkol loi félai de asé, uggwá video añí onorare funaiyum. Yián óilde Maungdo Chigemi thana cók hoódde, yián ekkán furan thana cók, ziyán niki Min Aung Hlaingor military ókkole táke de ekkán thana cók. Yián mare goda foru military ye zobordos bombari gorónor zoriya yiánore ki gorí félaiye? Toba gorí félaiye, mor báin ól. Zin Moge almost kobza goijjé de zaga ókkol. Yar fore mor házarot ól, Mogottú sirif dhor yián ekkán no, Rohingyare dhoradde hén no, military re dhoradde hén no. Mor báin ól, Moge ódde Arakan Rohingya Salvation Army re ódde dhorar. Kiyólla itarar base ókkolore Arakan Rohingya Salvation Army ye maijjé de asé, hári loiyé de asé. Toi ar itarar hátiyar só usul goijjé de asé. Yiánolla buli Mog ehón confuse mikká óiye de ki, yiánolla buli Rohingya ókkolore pressure diyóre Rohingya ókkolor zaga zobin ókkolore wapes ki gorí félar, tara kobza gorí félar. Yián zobordosti manúic ókkolottú hári loi félar de, mor báin ól. Toi zin niki crime, war crime or bútore. Yar fore mor házarot ól, iín óilde kuccu Moge public ókkole hoódde ki, hoódde ye khai nainge, hoódde Mogor dec yián óibo né, hoi no fari, lekin no onor fore, onor fore yó, no onor fore yó, añára rasta hañsat mare zindegani guzara goram farer, dukkor halotot mare, honó ekkán ciz añára muhaiya gorí no farir, ei halotot mare así buli tara hoór. Héndilla mane bicibbar din mare, bicibbar din mor báin ól, duijjar boktot mare, Chapyu Miyone hoódde héçe, Kinche yo hoódde zaga yián mare sitte military ye drone loiyóre zobordos hamla goijjé de héçe 140 cán foijjonto gór toba ói giyói mor báin ól, zoli giyói, rak ói giyói. Héndilla mane ki yián mare aró 170 gánor uore, mane ki héndilla Diyawaddi thana cók asé de zaga yián 3 mail foijjonto héddur akku óibo diriya. Zaga yián mare maijjé de, edi je yo ade nima zaga yiánor atorofot mare sitte ene military loiyóre e ija, mane military loiyóre Mog tabbong loiyóre, mane ki February héndilla hótom óibar boktot mare, dunu torofottí na pe type gosi, mane ki starting ki itara mane dunu torofottí maramari diye. Ar ye khai bene sitte Miyone thega, héndilla ekka fot mari yo, da ekka fot bútore tiyo, wa boche yo bogole, mane ki wa boche yo hoódde zaga yiánot mari yo, sitte ye biyannar boktot mare, lejong loiyóre aiyóre, plane loi aiyóre, 30 cán górore toba gorí félai de, yián zana zar. Lekin Mogor yó ziraito no der, time to time Mog ókkolor yó mar de yián zana zar. Toi mor házarot ól, ziyán niki Chapyun mare maijjé de, híyanor kuccu photo onora iyón mare so. Sitte ye lejong loiyóre thaikkai goijjé de Chapyu ne sitte ma, Engdui milong mane ki Chapyu te de ekka fot tinnan zaga Moge kobza gorí no fare de, zinolla buli kucíc gorer, raite dine mehénnot gorer. E tini zagat mare military ye gono fate mara cúru goijjé. Ekka fot yó maijjé, Chapyun mari yó maijjé. 140 cán foijjonto takriban dunu zagat mare mila dile 170 gán foijjonto gór toba ói giyói. Yar fore mor házarot ól, yiánot mare 2 macor bútore manúic ókkol sai, mane ki sik, mane ki larailla buli ba dibogalla buli ore 700-or uore gór toba ói giyói mor báin ól. 30,000 manúic dukkót fori giyói goi. E larai hoóde igin hámica public ókkolor uore bura effect ókkol fore. Ar yiánot mare, Donald Trump e ki hoór yiánot mare? Donald Trump e Ukraine or larai ibar aca loiyóre, ziba larai soler, iba stop óibo de yián, complete hótom ói zaibo de yián añí acá gorír, ummid gorír. 7 tarikor din, cúkkurbaror din, mane ki hover attack missile ókkol zobordos maijjé, ziyánot mare Russia ye toi missile ókkol maijjé de héçe bútore 200 foijjonto missile drone zin asé, iín 200 foijjonto maijjé hoór, ziyánot mare ite almost mana goijjé Donald Trump e jongore completely ruki félaibilai. Añí acá gorír mumkin ruki félaibi buli. Kiyólla Russia hoó de yián ekkán super power ekkán dec Asianor bútore. Iran, Russia, híndilla onoráre yar ageyó hoói de asé, China, ei tinnán dec. Héçe bútore China ye lorai no sá, lekin lorai no sáleyo lorai sai samana zin asé beggún bese ódode. Itar ham fucá hamon. Russia yó ódode fucá hama, ódode hátiyar yó, weapon ókkol besi yó fucá hama, Russia yó ódode beci kuwot ola dec. Ze dec ókkolor mare nuclear asé, héçe bútore Iranottú nai, lekin Iran yó nuclearor korib korib foóñiccé goi. Toi iín añí fore last ottú onoráre hoói diyum, hóbor beci di samai baiththá baiththá gorí onoráre buzái dir, complete foriyóre no fúner. Te yián mare mor báinol WFP ttú mane ki yián hoói diyé de ki añára Rohingya ókkolor ration ókkol zorurot itarattú zin ration asé, iín loiyóre bos noibó, lamba gorí likké baiththá mare onoráre buzái dir. Rohingya ókkolor rationor babote zikir goijjé de yián zana zar Bangladecot mare asé de 10 lak, 12 lak Rohingyallai. Yar fore mor hozrot ol, yián mare ana tenguri bade 4 bosóror bútore riya, အမျိုးသမီး maila fuain bo, အမျိုးသမီး 6000 niba, mane ki 6000 foijjonto စစ်ကောင်စီ ye dóri félaiye. Híntu bútorottú 2329 zon foijjonto fidde cá goijjé itarare, ar sazaye mot diyé de 16 zon foijjonto, zin niki hókumotor against óit fare, ítara manúic riya. Toi aró mane ki 58 ဦး ပါဝင်, ítara aró 58 zon foijjonto, kule milaiyére 70 zon foijjonto sazaye motor faisala goijjé, yián zana zar. Russia loiyére, Burma loiyére, iín ekkán sára onoráre buzái di, dui ek dinor agote Burmat mare buzal baiye. Mor báinol, Russia hoó de yián beci ekkán mane ki fucá ala dec, beci ekkán mane ki Middle East or mare powerful ala ekkán dec, duniyabi etobare. Toi buzal baiye de onorattú kiyal táibo. Buzal 5.0, índilla mane ki olfo gorí 4 point or nise, 5 point or nise. Eddúr zodi buzal bade óile, íba nuclear or zoriya buzal aiyé de. Ziba kudurotor buzal asé, íba to añára deki Japanot edde, Turkit mare, hodún toba óiye, hodún manúic moijjé. Zin niki sádarainna 1 minit ya to 30 second sádarainna mare de, inor mare luksan no. Kuccu híndilla norom jinis nadi zagói de eddúr be asé. Toi Russia ye Burma loiyére kiyólla deal goijjé, onora hoi faro. Sipuaye business or bahana diyóre, Russia ttú zin niki nuclear ókkol asé, nuclear igin óiye de mor báinol. Borofor bútore ítarattú nuclear ókkolore zoman fore. Zoma de héçe ítara zin niki luwa asé nuclear or body mare, zin niki luwa asé, zendilla añára hor fine hor no bodili ne hosara óile, héndilla body mare zorai zagói. Toi ítarattú híbare uggwá leda baccare zendilla hédmot goran fore, héndilla hédmot goran fore nuclear ore. Toi ítara zaga ekkánottu arekkánot mare shift goran fore, body bodolan fore, samra bodolan fore. Toi kuccu zaga Burmare udar di, thiañ udar di, hátiyar diyóre, héndilla zaga ókkol loiyé de asé Russia ye. Hánna sun Russia entry mare de Burmar bútore, yián ekkán mor báinol, onora kiyólla American dur ói giyói, American hañsé óito American ye loito. Russia China asé de hísafe American e loi no fare. Toi dhakuti China yó, Russia yó, India yó. Burmare ehón ki gorí félaiye? Udar di, hátiyar di, kiyólla ítarattú hátiyar zorurot, ítarattú zaga zorurot. Mor báinol, ita Burmar zedukkún niki product asé, in zorurot. Ítara ki goijjé? Hátiyar diye ítarattú PDF ókkol loiyóre fight goran forer musolsol 4 bosór foijjonto. Edún hátiyar ite faiye hontú, ítara diye de yiánolla noni. Toi yiánor mare ítarattú ki dom foribo? Bodolar mare zaga dom foribo. Same mor báinol, Russiar kuccu kuccu nuclear asé de igin, Burmar bútore yó asé de yián zana zar, kuccu expert ókkolor mane ki hoó mutabik buza zar de. Yián hoddúr hakikot, hoddúr hakikot no, onora comment ot mare hoi aiba. Mor báinol, American ottú zeddúr nuclear or power asé, heddúr Russia ttú nuclear power asé. Agar zodi American e zodi Russia re zodi toba gorí félaiye nuclear mariyóre, lekin Russia ttú maribálla wokfo no laibo, system ot mare fit goijjá. Zendilla añára raitta gúm zai, alarm di bade, fojoror lai, tahajjudor lai, rozar lai, zendilla añára seherir lai, zendilla añára alarm diyóre gúm zai, time or uore íba automatic mate. Gúm fori dile giyó odode tar kinte mate. Héndilla system ot mare fit goríle ki, agar nuclear zodi maijjé de óile, hono ekkán decót yiánor bodol mare Russiar gua zaiyóre button siba no foribo, automatic foóñsibo goi. Toi ítara dunu zone mane ki afosot mare deal goijjé, ziyánor mare 12 wa foijjonto foreign minister óite héndilla zin niki government or bútoror giya ókkol asé, ayyaci ókkol asé, tará beggúne kúci zahér goijjé. Toi yíanor mazé mor hozorot ól tokriban Arob dec ókkole Gazare wapes banabílla buliyóre báfa sinta gorér, ziyánor mazé Frans óite, Jarmani óite, Itali óite, UK óite, tará yíanor mazé hañ buliyóre accept goijjé, tawkiya goijjé, sóiyi yían bála óibo, wapes Gazare duibara banabílla buliyóre. Tokriban 15 bosór, 20 bosór foijjonto lait fare, maybe 30 bosór foijjonto dó lait fare. Toi tarare kessú shelter banaiyóre rakíbo, toi tura tura lak, 1.5 lak, 2 lak dóre gór banibo, wapes tarare anibo. Ziyánor mazé 35 biliyon foijjonto thiañ, 53 biliyon foijjonto thiañ laibo. Toi itara Arobor dec ókkole giya goribo, yíanor mazé usong goribo. Toi 2 dinor bútore Thailand ottí endilla mane ki PNA fañssánor sikka ziín niki be giya asé, border asé, mal ókkol import export gore de héçe 1413, mane ki 14,813 lak foijjonto mal, bisára mal, illegal mal transfer gore de héçe dóra háiye. Ziín niki Irawaddittí, híndilla mane ki Shan PNA-ttí, zaga iínottí mal ki ki gole onora to sino, zaga iínor mazé bout rohomor mal ókkol gole de asé uwá. Toi yar fore mor hozorot ól first time ibá óilde nuclear or mane ki ziyán jahaz asé, yían North Korea zibá asé, ite yían duniyar mundi zanai diyé diriya, mane sohón heran ói giyói, tar ziyán submarine boat asé, fanir bútorottí nuclear ore, toi yían riya mor báiyain ól. Toi iín óilde mor hozorot ól, aziyar ziín añí onorare dhakottí show goijjí, e hóbor egín, ar kessú hóbor añí onorare, eçe ar habosot mara note gorí raikki kessú hóbor, iín añí onorare zanai di, mor hozorot ól. Yíanot mare tokriban añí onorare uñrottú hoiyí, Nobi Husainnor group ókkole endilla raitot mare añí bade thaimor uore kessú kidnap goríbilla buliyóre, am public ókkolore, héçe aró sor kessú fain loiyóre, dunú torofottí fight óiye, fight ónot mare kessú báiyain gail óiye, uggúa bái cóhid ói giyói. Ziyánore guide goijjé onorare cúrur mare daháilam, Tufi Ayub hoódde ite. Yar fore toi mor hozorot ól Gazat mare ziín niki Hamas loiyóre Israel loi hostage or zibá deal óiye, second round zibá óiye, só zon eri diyé itarar manúic, yar fore toi ar deal no. Benjamin Netanyahu ye elan gorí diyé de ki IDF ókkolore tura toiyari ói tak, ready ói tak. Te buzá zar de ki ite wapes fight goríbo de yían. Lekin Hamas ye yíanor mare fissá zo yíano. Toi yíanor mare zehón hotá nohór, public ókkol road ot mare aiyóre Tel Aviv ot mare, tarfore Netanyahure estefa dibilla buliyóre demand gorér. Tui zagói, tui añárar hostage ókkolore mari félaibi. Toi last ot mare Hamase ki goijjé? Uggúa hostage or video re viral release goijjé. Ite hoódde ki añárare basai lo. Añárar loi tura ki gor, deal gor. War stop gorí féla, IDF ókkolore fissá loi zagói hoiyóre ite tar zubanor Hebrew bácat mare te zanai diyé. Toi Americanor sairgúa hostage mora, sairgúa body héçe asé, Hamasor hátot mare mora body ezzon zinda asé. Zínolla buli Americane Netanyahu loi hotá hobar noder, kiyólla Netanyahu nize hotá nohór, tar hostage or manúic moille morok goi héçe eri dile ki motor mukót mare, jong ibar ki cibilla sar, jong iba stop ói dóile tar uore karwai ókkol solibo. 7 October ot mare security kiyólla hoñce, edún manúic kiyólla moijje, yíanor mare ar ite maijje de gini, ar italla warning nille din, beggún ódode tar uore case ai zaibo goi. Yíanolla buli ite jongore céçi billa buliyóre ki gorer, time lor mor báiyain ól. In politics ókkol mor hozorot ól. Toi Americane nize bade direct deal gorer halloi Hamas loiyóre. Toi Hamasor delegation loiyóre, Americanor delegation loiyóre Qatar ot mare hotá hoór, itarar hostage edde moragin wapes gosa dibilla buliyóre. Yar fore toi mor hozorot ól Israelor torfottí deal ore bilkul fosón no gorer, public ókkolore, mane ki, añára Hamasore hoiyí, añárar hostage ókkol wapes eri dibilla. Hamase hono halotot mare hostage eri no dibo. Corot zin raikké in motafik zodi ódde óile eri dibo de. Tarar zedugún hostage asé beggún eri dibo, ekkán corot, IDF óite Israelor zedugún cis asé beggún nila félan foribo, permanent ceasefire on foribo. Te híndilla Israelor eçe yó beci beci mane ki Filistini Gaza ókkolor body ókkol furaiya asé, ziínor eçe Yahya Sinwaror body yó asé. Tarar body ókkol ani no der. Mor báiyain ól. Toi iín hodún jongor hodún tortib, lekin Americanor uggúa mane ki delegation e hoódde ki, híndilla minister yó hoiyé hotá yían, hoódde hostage hoódde igín mori dile goi, iínore body re samali no rake. Iín samali rake hone Israele, cíkaiye hone Israele, ítalla Hamasottí rakón foijje mojburan. Toi agar zodi Israele zodi agar zodi attack wapes zodi gore dóile Gazat mare, ya giya ye Yamanor torfottí ki hoór, Ansarullah hoódde, lekin añára toiyar Red Sea mare abbar attack goríbole. Ze perecani aziya 1.5 bosór foijjonto UK, American, fura duniya businessman ókkol rasta íbattí Red Sea ttí zibá niki Nil doriyattí zade óile ekkana hossa, tax ekkana hom, mal saman ekkana hom, hom tiañ diyóre fawa. Toi mor báiyain ól, ete ki goijjé ehón Yamanor torfottí, hóde agar zodi tui zodi dubara zodi Gazat mare hamla goródde óile, tore abbar ki gora zaibo, block gora zaibo, abbar tore attack gora zaibo. Ziyánor mare dhor, ehón American edde UK ttí perecani ói giyói. Yar fore mor hozorot ól, China ye uggwá online or mare interview, discussion goijjé de riya online or mare ibá óiye de, era Arab ókkol attend óiye, Egypt yó accíl, Iran yó accíl. Mohammad Abbas yó accíl ibár mare Iranor foreign minister. Ibár mare Gazar babote, Gazare kengori yóre fencing goribo, kengori banaibo, iyanor mare hodún tiañ laibo, asé de manúic ginore kengori ron foribo, inor babote hotá soille. Toi yar fore ziyanor mare US or Donald Trump e hóde ki Gazar manúic ókkol háli gori di fela, itara mane ki héçe táibar laik no. Lekin Gazar torfottí hóde táibar laik ki hoçé, añára háli gori kengori yóre, eçe to tura to tái no fare fán gori felaiyó zagare, eçe to ar kuccu nai, beggún borbad gori felaiyó. Eçe aró hóde ki añárare zaito goi hór Gazare felaiyóre, añára zaiyum hoçé, añárar asé de zaga ginore saf gori toba gori felaiyó tura. Añára hono mikká zaitam no, Gaza añárar, añára Gazar hoiyére juab iyan diyé. Lekin iyanor mare fura duniyaye odode oinno oinno dec ókkol yó thau feng gorer Gazare duibara benar goribálla, Gazare hókumot goribo hone Filistinor authority. Toi ziyanor babote hotá soler, mor hozorot ól, toi dua goriyo. Lekin iyanor mare ekkán dhor, dhor de hondilla, Biden e ze ham no gore, e ham in Donald Trump e goribo de iyan zana za. Kiyólla almost bicicca kuwot ókkol foóñsa di felaiye hare Israelore. Anytime ite IDF ókkolore elan gori di felaiye, toiyar ói táki bile IDF ókkol anytime, any second mari fare. Toi iyanolla buli yóre jong kobhi mane ki acanak óit fare, Allah no gorok, dua goriyum, añára jong no fan wapes. Toi ehón Israelor fura niyot hoçé, Israelore ham gora bad de hone Americane. Onora so, Ukraine hóde ekkán dec Russia loiyére emma jong gori no faribo. Prai 2 bosóror uore jong gori faron hóde in mamuli hotá ne, kiyólla? Fura Europe asé de iyanolla. Ukraine ottú hé cokti nai. Iyaiyo Israel hóde iyan hono ekkán jinis no. Israelor fisóte fura American asé de iyanolla buli yóre. Mane ki, Israel etor foijjonto thoki táki faijje de. Toi ziba niki nuclear facility asé, nuclear ziba niki bana cúru goijjé ehón Irane, iyanot mare ehón fura plan loiyére table ot mare bogare diye Donald Trump or hoçé hoçé attack goribo de Iranor. Lekin ziyanor babote hotá hoibálla buli yóre Russia maijjottí aiyére ki gori der, duno zonore zanai der, mane ki nuclear mare attack no goribálla. Kiyólla Russia loiyére, Iran loiyére bála baci. Tarfore American loiyére Russia loi bála, ziba niki ehón Donald Trump loiyére. Te Donald Trump or zoriya aziya jong foijjonto dua stop óibar ki óiye, chances ói aiccé. Toi hindilla mane ki, itara mane Israele mane ehón toiyari ókkol goredde, ni Iranot mare maribálla. Lekin Irane hoi fare, maribo de iyanolla Iran agori toiyarit mare. Lekin mor báiyain ól, un songothon loiyére kala sai duwa. Iyan sorkar. Iyan sorkar. Iran hóde iyan songothon no, iyan yó dema kotá ham foribo. Iran har halotot mare jawabi karwailla buli toiyar. Agar zodi golotor sáte yato zani funi maijje de óile, iyanor saza bukot goram foribo buli hoiye. Lekin Israele plan iba hoçé goijje, Israelottú maribo de no, Siriyat mare maribo de. Siriyat mare yar agote kuccu kuccu zaga ókkol mare tar mal saman ókkol foóñsai goi, tank wagera ókkol, missile wagera ókkol foóñsai goi de onora dekko. Toi adiyar de haliyar bútore Ramzan macot mare mor báiyain ól zindala Bangladecor kemot mare Rohingya ókkolore kotla kotli gorer. Hindala mor báiyain ól adiya mane ki Siriyar bútore yó Musolman ókkolore góror bútore gura mailafain bura ókkolore mari felar. Házaror uore manúic mari felaiye Muhammad Julanir sorkare mor báiyain ól. Toi in lamba kahani, kiyólla inor mare somoi laibo de hísabe cisi in no hoir, Ramzanor mare cisi in aziya mare de, nizor gine mare de. Aziya uçe kafere no marer, ere Bangladecor mare nizor gine nizor ginore mare de. Aziya onora so duniyar mare har ducmon nizor gine nizor ginore mare de. Ducmonottú maran no farer mor báiyain ól. Zin cóitanottú goran foribo de ham in cóitanottú ar goran no farer. Cóitane ham beggún añára onora gorin de óile. Mor báiyain ól, iyaiyo de Musolman báiye Musolman báiyore aziya mare de, Musolman báiyore Musolman báiye aziya toklif zulum gore de. Goran foitto de kaferottú. Allah hedayat dok beggúnore. Toi mor hozorot ól, Al Aqsa mosjidot mariye hindala tarawi foitto no der, mosjidot zaito no der, ecok mamala ókkol sammi aiyer. Israelor uore zehón hindala hostage ókkolore zehón eri no der, Israele tarar guccá ókkol ki gorer, hindala West Bank ot zai bade hindala Nablus ókkolor uore zulum sitam ókkol gorer, hindala mane ki Filistini ókkolor uore zulum sitam ókkol gorer, dóri loi zargoi bazzar, hindala halot ókkol gorer. Ar banga sura ói zaganor fore yó tara aziya rozare har halotot mara hajur de fani háiyore roza dórer, iftaror yó de tara mane ki zin niki moloba ókkol asé, báñgiyóre, báñgi cura cura ói giyé zaga, inor mazé boiyóre iftari ókkol goré de yián zana zar mor hozorot ól. Te yar fore te mor hozorot ól, ehón Amerikane Gazar ziyán niki plan asé, yiánor babote foilla te hoiyíl hotá ói, añár buza indala no, hotá lori zargói diyé. Añár buza indala no, añí taráre háli gorí dito hoiyí de no, añí tarálla ziyán behétor óibo yián báfiyum de, en hoiyé de. Yá ki hoór? Yián laikká no táibar. Yiánor motolob tura zagói de. Lekin Gazaye ki hoiyé? Laikká no fán tura no goijjot. Ki basayat? Ar zaiyum hoçé añára? Añárar zagat añára no táki zaiyum hoçé? Keliyar mor báin. Te Allah taala buzibálla toufik douk, mor báin ól, iín óilde aijjar fura hóbor. Toi añí hóborore kuccu joldi mare, speed ot mare hoiyí. Toi kiyólla, ehón añárattú zorurot óiye de, mor báin ól, Romzan macor mare, bicéc añára uza fe gorí de hoçé, ibadotot, oinno mac loi, mac ibá loi, beci forok, 70% forok. Ítalla tuñí sunnot adai goríba, forosor sowab faiba. Ar dui rakat foros, fojoror foros zodi imamor fúañti foijjó, 70 rakat, 70 dinor fojoror namazor sowab Allah pak tuáñre dibo. Ítalla Allah pak añára beggúnore bokto ibár mare sodka háir goríyum, beci beci nofoli ibadot goríyum, mor báin ól, koza namaz, ummor koza namaz ókkol foriyum. Allah gorok añára beggúnore Romzan mac ibáre Allah pake fottí zonore kodor gorí faribálla, nizor gunáre maf sai zai faribálla Allah pake toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Onorar bai sob rahmat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.